Ne oldu kızım? Hiç anne, arkadaşımı bekliyorum. Onunla beraber ormanda gezintiye çıkacağım. Tamam o zaman, iyi şanslar. Ay, acaba arkadaşım ne zaman gelecek? Efendim? Tamam, gelmeyecek misin? Yok yok, bir şey olmaz. Abla, neden üzgünsün? Hiç, kardeşim arkadaşımla ormanda gezintiye çıkacaktım. Ve arkadaşının gelemiyor mu? Evet, ailesiyle bir yere gitmesi gerekiyormuş. Çok üzüldüm. Belki beni alır mı yanına? Keşke biriyle gidebilseydim ama kimse müsait değil. Keşke biri müsait olsa. Ne oldu? Ben varım ya. Benle gidebilirsin. Kardeşim olmaz, sen daha küçüksün. Ay abla ya, küçüksem ne olacakmış? Sırf küçüğüm diye seninle beraber ormanda gezintiye çıkamıyormuşum. Allah Allah. Aslında haklısın. Ama annemin duymaması lazım. Tamam o zaman abla. Hadi gel. Çocuklar, neredesiniz? Galiba arkadaşı gelemedi ve kardeşiyle gitti. Ay, ben yine bunu çözdüm ya. Çocuklar geldiklerinde günlerini görecekler. Abla, ben korkuyorum. Hadi ama kardeşim, bir şey olmaz. Abla, ben korkuyorum diyorum. Sen bir şey olmaz diyorsun. Bu nasıl şey ya? Vı ha ha ha. Asla beni durduramazsınız. Abla, bu nasıl gölge ya? Kesin kocaman biri. Vı ha ha ha. Vı ha ha ha. Ha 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 ha.